It's Impact TV Kuki channel Chipinthei Talkshow hi dunia velai si Talkshow vezo si kaima sai milal kip gani do bon chawin lemna ka hin nei nei Talkshow atunia guest I ko chu si sa December 28 ning kuma ko na tukum 6 January 2020 Wangjing Thobala na Singju Festival la nunga mel hoita thumana ki heng do ho chu hi in ama hozong silai muna Impact TV Kuki channel hon akiko ngay sang na niya hung thai jibin asum se ba ki pa thu kahin phongin sile mayam bu taram lok chari ko Impact TV Kuki channel na ko raga achin ba matap ya khairo ga sida noi gi achievement gi matang noi gi personal life noi gi history gi matang da wari san ni ngai lakpi ba gi mayam bu aina thaga chaba phong lok chari and welcome to Tauzari maming oina panjaba da winner se LD mingsina lemai daisy len mai ni masina winner oibani aduga nei hoi ching chong loi sina first oibani first runner up aduga Valentina wahingbam sina second runner up oibani noi ahum gi achievement si soina yamna thagatli Manipur se aduki matik festival yameba land of festival si Manipur su oiram gani ba hoji hoji ki dikwa so every angle every kind of festivals that koina sumhaina sakhen bi khando ga noi gi damakta platform achau chau pi bi sai na su yamna thagatli aduna mingbudi aina haire adu first isa isa ki personal details se intro khara taw se ba ko ahanbada ai LD winner da lakke LD se kai de gino and then hozik kari tawbra family gi matang family mi kya laibra kari tawbra adu khara reversing gi damakta khara heavy ba yage ahanba maktada akhoi Impact TV Kuki channel bu thagat chai akhoi bu smaina opportunity pibi bagi dama ai gimingna LDDZ sang harabada lemai Delhi Daisy oigani aduga ai kangla tombi dagini ai chin now ahum suwe yamba ama amasung inaw nupi aduga babagi mingna lemai daily law aduga mamagi na lemai daily asem ai hoji College of Nursing Medical Directorate nursing third year BSc nursing third year da oina dum tamjai hozik se kangla tombi ba lebi ba kangla tombi hoi yam ngai za di abana na nei hoi sing song loi ko man sing gating na minjo ka hin sei tan inja na loi nu ko ma ka hin sei bang su nang ma personal details som sa na hin sei thai da mi jong na he ta ding ka ta hi jong la avelin na hong kit phong do kit ama spanin Impact TV Kuki channel ita ba opportunity nei pi zalvin ki pathu kahin sei install viewer zo se na bon chawin ka jana salam kahin pi kamin cho hile ne hoi ching chong loi mi pin e ha he na min cho hile Jessica chong loi hin kay tu ahi Bachelor of Business Administration third semester ka chayin sale ka permanent address sila Zangnoi village cycle lang po ahin tu ahi Langola ka omin kanu min chule lam them chongloi kapa min cho hautin len chongloi ke hoi ucha mi sagi ke hivin pasal ni numai nga ke thum chan ne kahi family tamta te ni hivin na nan family jong nok the ding ka da sa ban ban hung siu tin na aduni mathang da Valentina wahingbam da la ke mingdi panjare ba ko isa gi laifam karai da laibino family gi matang da khara reverse singi da mat haibi ba yage ahama matada Impact TV Kuki channel bu yengbi singbu ikona na khayuzari ai ming Valentina wahingbam ai gi laifam na sagolban wahingbam laikai dagi ai gi bawagi ming na wahingbam ibo chogosing mamagi ming na Hizam Parvin Baladevi ai hauzi Pandit Din Dayal Institute of Agricultural Sciences ta BSc Agri tamjari aduga ai gi makhala ina pi amaga leise family yam pick pani personal family happy family so big family su lay medium family su lay small family su lay yam nungai waris mathang lak sage ba aduna han ba sida Manipur sida festival yam lay ba ko adu marak sida noina kari gi singju why do you choose singju si noina kari gi choose tawra mathang lak ro winner de gi hoge singju festival ha kan akoi ain sume pada singju festival gi theme se like save the indigenous food culture and integrity haiba adu hanadai su adum culture tradition haiba se ai adum uplift towning ba haiba tare uplift tawrakan da khoi gi life se upgrade su tawbani ko adu khan bagi like adum contest se yauragadi ngammadi karigumba like khoi gi culture natrak su khoi gi Manipur sitang oir su thagat pa yagani aduga mi atopa da su khoi gi Manipur se like treasure trove ne haraga su adu ningba do adu yaw pa dum contest alright yawning bagi kaino du yamna kari unique way ko yam ngai ai le first runner up ko ma
Jessica ko man si kining ting pining nga Singju festival hi choose na wala kay gialdan in wang na Singju festivals song hi state level festivals ahin na hi platform numai Japan ke ho dinga platform let ta ai ki pivin na ke ho improvement kanai theng wa sta le khat veile sanga le cha national level and international level zong le ka hong chin theina ding wa platform ai ki pin na china chi hoi opportunity hi kha so lo wa na ni khat le sanga lin job ka chau theina ding a confidence ka boost up na ding a chu ka zau hin sta le hi chi platform cha Singju festival ka zau na ka zau wa hi kai le kain promote ka bol le tin ka ki accept min sta le a team a Singju festival team safe or indigenous food cultures and integrity chi strongly support ka bol ti na ka zau na ka zau se lo achievement zong nan nei ki now why not Singju festival is a state level na to pi ta hi mu neu de hi point it's a very big festival no one can get this position hi na ipam tang di Valentina da bukla ke ba Singju se kari ki choose taw bra tai si yam lai why Singju tasengna hairabada Singju dai akogi indigenous food ama oiko mai tai ki de aduda atai su ma'am lai adusu aigi sum beauty pageant gumba yawa modeling line da changninge buko do changning budo aigi haurakpada ihan aina yawge na khalabu matamda ai opportunity aduni hena mamang da lerpagi ai yawjabane aduga kai culture gi matang da su oibani na ko ai khang dum yawsaluba aduga Singju festival de mayamna Singju tare ga na hainaraga yamna anemba thak da kai haini sum mayamna haina basu leigo hoi sume adumaina isagi culture do promote taunaba mayamna handabada yengbuda kitang da keno tor do mingon da utpangam da yawsabe I am sumi ko Singju festival Singju is state level festival mani yam chaba festival amani duna handana yingba city khoi taw roi se ba ko achievement se mi lising lak mani adui marak ta noina achievement taw city kana ma ta phangwa ngam da bani ba so we should not look down na we have to appreciate taw da bani ba ko adu noi Singju semba de haibra Singju festival da Singju semba haibra kara combination se karamba duna khwaidi gi haubra mathang haibira winner de hostel da dum layak pa ai da childhood tai ko adu hostel gi most common I hide like mini ka kobi ga oi gani ko mini Singju ko mini Singju adu khwaidi gi haiba tare ko first runner up gi de nangala kay zong to option hostel la kanum hinna cha ju ke hol kahani penalty di tanin Singju hi kahani win especially mini Singju mini cabbage ti hoina salad ho kabol win Singju ti he kahani mimi Singju se yam common way ro me ba ko aduna Valentina gi di aisu hostel dum thai pi me de do mimi Singju so adum haije ko aduga atai akhoi gi kobi gumba adum ko Singju hais da bu adum pungtaw da vegetable am hekta kai hai hingna jawa fresh oiba sing da dum chawa ya adum pungtaw da dum chai hoi yamna su kai haisira Singju haradi aduki mati combination yame ba ko noi gi common oiba city class 12 hostel level kan de mimi Singju sine ba mimi Singju sina noi se hoi adu common di mimi Singju ne ba noi homna tawi se aduna mimi Singju duna ngasi se noi asigi stage se yaw halla ba ne ba ko credit goes to mimi Singju ba ta ko yam dunga adu di sigi fashion wear ne ba ko Singju festival is noi na achievement taw se it's not a joke or it's pagina teba before you say it, so many people think that it's Singju festival this and then forget about it ina sida hain bali yam na chawa platform amane ba ko asigi sida kanana noi se hana introduce taw bra asigi sida yawo ko lo kind of winner da ai hana Singju festival I will first introduce to the designer that DK ko dhanakanta thona sam wangoi da gine mana ihan hana I would yausalo aina su khara adum contest kuma su pamba adugi adumana su aibu adum yausalo aina gi damak tawbigi khoti mana ai gi damak tawbiba khoti mayam do ai asingam bagi credit hire su mangon adum pininge mana fazana tawbiye ai gi damak aduga namasu ai gi makeup artist
ꯑꯊꯣꯏ ꯀꯣ ꯁꯕꯨꯡ ꯈꯣꯛꯇꯒꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯣꯏ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯟꯇ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁ ꯇꯧꯕꯤꯌꯦ ꯀꯟꯇꯦꯁꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅꯤꯅꯁꯨ ꯀ꯭ꯔꯦꯗꯤꯠ ꯆꯠꯂꯦꯕꯀꯣ ꯎꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯗꯣ ꯎꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯖꯁꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ Jessica ko ma kun hitsi ahi introduce nan bo masa ama sa penjun singju festival ka zong ka pon ka he zong ka ne he khapon cha audition umni di jingle audition umdi la tuni ahi kaloi nu khat Selina ning thau khongjam na former Miss Orange Queen first runners up ama he infonin na by singju queen ome anti in cha ape na chin ka gele as chivang o singju wang ka tha se katin kananom pon na ai wanga ni ha la chin ka gele singju ti le ho state level adinga min a head pen ta kha stale it is singju hi outside Manipur northeast sunga stale outside northeast mi tampin ho Manipur he now khat hin chi iti imachai pui kiti theidam aneo hi poina chi hi festival le ta khat min he now khat ho state he na khat hi kan ki gyal do inna cha kazao cha zawa ipi in neu chom na di ham min ipi se yong le kele cage ko hong kitil hoin na hi cha kazao theile abana state level kat in Miss Manipur adinga preparation itham ka energy boost up na dinga kazao the he tin ka kila inna sifa na chin ani ha chin kaloi nu ko ma ka fanin bai kazao de tai ka tin hoi tin ki gyalin ai te hengi hoi tai gyal dai mi ipi sei jong na no one knows better than myself na scale cage ko hong kitel homa kazao de he ka ta mi ipi sei jong zao ni ta kana zao ai sale kal he cha kaloi nu Selina ning thau kongjam ka best friend ama ko ma ki pa thu ka sei na ama any sei pi dale kana head phala di na sila cha ma ko ma credit le ta ka pinu Selina dasu credit chat leba ko Selina na introduce ra pagi yauraga achievement si phangmani having Selina su yeng amadi credit si som dasu chat le I was a first and am na having yam nungai adudi Valentina da mukla ki kana na introduce obi nam brasi ki I see I want the smile yaw khol la hai wase then you kang sa mana yaw khol na hai pane bako ma se ai gi akhoi da gi di adum imanabi oja tar so I want the takpi ba khotpi ba adum tawbi aduga mana sigumba se yaksal do opportunity manghan gano khot kano ai se yaw gimne adu contest ki magi ai gi makeup designer mana lo shin bi aduga ai gi kai haini contest yaw na ba preparation tawba do mana lo mak adu tawsalu ada tawsalu mana lo mak takpi da na khotana to credit mangona pini credit si adu ki matik amamam leire ko yengbi ba support tawriba khoi queen ahum sigi support tawrama mising desu khoina harau nungai phongdu chari haba tai noi gi mahut silaga su ko yam nungai mathang su moi se support adum tawo unos miss world title logo phawba yabo mi leire sida ko hahumak adu ai haining adudi mathang sida sigi mamang sida beauty pageant se ko sigum se kya participate tawramra achievement kari kari leire ba winner da ai laksi ai gi hanba contest hay adum state level mak natrasu akhoi hanbadi agi college ki fresher meet ta hana yawe contest se adudasu ai dum lucky oiba haiba tar adum first oina adum phangjai adugi mathangda akhoi gi whole college ki amuka tawba adudasu amuka aina dum phangni adudagi mathangda na akhoi gi state level all Manipur nurses student nurses association gi tawe adudana first runner up phange aduga adudagidi Miss Barak 2019 oigani aduda num top 5 fo yauraga subtitle Miss Talented phange aduga adudagi next asi Miss Singju Queen oigani aduga habidi khoina achievement phangmasi session maning se yinga you know when we study na khoina study tawredi aduki mati wana lakani bako ina makanda when khoi gi huzik achievement khata se already mina su kai no yam simple oina ngangba ya but we have our own story yam unique way nasagi su yam unique way yam appreciate way haini ko adu mayam din ngasi si yohan mani ahile Jessica ko ban si ki katinga achievement ipp ne nei tam amasanga he achievement kani hojule Chandel Miss School 2018 first runners up abana state level pineapple queen second runners up tale
singju queen first runner sa him chila style subtitle bar in jong kana zawin sub best photogenic basket work main fitna ti ajo subtitle hon kana kisan san achievement wang tam ta ni hitai na ki pa pi ta na hi state level ang na hi na ne wa igelo na gelo di heti so ga sai hi tina hi chi hi kui man achieve zo lo hi tilin ta khare hi ti so kin jong ka at one le ki pa thu ka sai ti valentina da mukla ke achievement se kari kari lai ba khara hi bi ra phaya ge I get achievement yam like I see beauty pageant contest yaw ba se handa ka anirak suba ne I mamang da facial gradient to aduda yawjar kre ado yawjar I came da di ta ba ngam jarak te adu so I ningan na balai tan adum khona ga yawjar pa ne si miss singju queen se adu so mathang su yaw ki ni hoi yaw adu mathang su mai pa ko ai ni ko adu na khoi gi kaino personality yamna wang masing na haina rami ba first first time koina failure oi ba se that is the first step of success ai ba fail oi ba se that we should not stop we should keep on going na no matter what people say or no matter what happen so ina su boost up tong ni ko adu ga yingo noi tawraga sima achieve tora mathang na su yingo you have a very bright future and career habitat yam lady noi taw ga daw ba yam na thagali ko yam nungai adu di Sigi pageant yaw singzu haibadi it's a combination of so many things now when we say about singzu haibadi matcha amakhatta nate ba kai kai no yam lai ba ai di khangde even ngari su yawe ba kana magi mahau amakhatta later di mahau do pura laita bani ba means it's not tasty aduna adum haina noina sigi singzu festival de yawra kanda noi experiences do kari kari phawra kari experience phanga pra singzu gi type ta awa nungai kari phawra ye pageant mi matam sida winner na haibiro akhoi grooming matam da ain thengnei khibadi mi mayam se akhoi je mi 16 suwe ko aduga mi sing da tongan le ba haidi amma da yor su like everyone is unique oiraga yam phajabado amamam da mi na sumi yang kana so asi phat yang kana so mai phajaba amma lai ko haibda ai gidamak ai competitive su yam competitive oye nu piu su yam phajai ko adu akhoi da kari aina sumi yang pada akhoi da kari tongan bra hair kan da dile masa da confidence lai bdo aduna akhoi bu differentiate tauba aduga sumi yang pada we adum manai ko khoi se sum same dream amagi damak ne ko lakpadu hair ga ko amna amana so amabu thagat na bdo adugi na yam appreciate tawe atai si hoi yam na hoi nungai ba experience layer me ko ai hile jessica nangla ichina jai to ma experience ne yam anok lo nan sai til khat ibola success til anom bang kitho pun na ha wang he ti hizeng mi tamta mun chung chung ma ko na hunga well preparation hoi ta hang ki bola ki kite hin na bai thu wang hi pon hin la thang to me le ha panjala bu jan ki paina ki success hin anop lo na itile anop lo na ju le ti page na he timing ki to jana chi ngai ma kho jong mi zo se ki vet jina he mi zo se step kha ila jana he we need to be very careful ahin pilampang la get work hen lang pilampang zong le ki te hin na basket work photogenic pam title la na tingai ki te very competitive chi a ha ai wa anop na chu ya le mi zo se koi tabang zong le mi chom je hacha ki banglo hin piti zong le bang u cha bang loi cha bang ka ki gop je ka enjoy khom bin ka khau khom bin ka lung tim ka ki share khom bin na chu anop na pen hin te nokta na stories na share nokta hin na thanok le jing adudi valentina da mukla ke experiences agi si pageant gi manung sida awan ngai khara haibiro awan ngai haigadi akoina grooming gi matamda khangdaba mayam khange oza akoi sarakis na khangdaba mayam ka chatpa khotpa hayamdaba ketwa khotpa mayam takpi adagi discipline gi matangda adagi punctuality adu mayam thengna rakhre adagi mi akoi gi contestant mayam su mi se makhal su thengna re duga mi gi wakhalon mayam tongan mayam thengna rakpa adu habadi tamho ba su yam le tamho ba su akoina isa de awjadaba mi dagi khangau khara yam nungai noina haibadu sai si yaw ningai ba ai yaw hodre yam nungai to su mathang chai da ying again noi di yaw roi ba ko adu noi gi di yawrani ba akhoi di apikpada amuk chatlaga ying ba tare da na
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯅꯣꯏꯗ ꯁꯤꯡꯖꯨꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯐ꯭ꯂꯦꯚꯔ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯣꯝꯕꯤꯅꯦꯁꯟ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯃꯔꯛ ꯗꯤꯁꯀꯁꯟ ꯇꯧꯁꯦꯅꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯀꯨꯏꯟ ꯂꯣ ꯑꯣꯏꯔꯦꯕꯀꯣ ꯅꯣꯏꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯅꯠꯇꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯐ꯭ꯂꯦꯚꯔ ꯇꯦꯁ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯀꯨꯏꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯛꯁ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯦꯕꯀꯣ ꯂꯐꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯦ and ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯃꯈꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯦꯕꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ ꯋꯤꯅꯔꯗ ꯂꯥꯛꯀꯦꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯥ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯟꯇ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯌꯨꯁꯁꯨ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯄꯌꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯐ꯭ꯔꯨꯠꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯨꯁ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯈꯜꯂꯝꯃꯣꯀꯣ ꯐꯥꯔꯁ ꯔꯟꯅꯔ-ꯑꯞꯗ ꯑꯩ ꯍꯪꯒꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯩ ꯇꯨꯋꯥꯀꯤꯅ ꯈꯜꯂꯣ ꯈꯠꯂꯤ ꯄꯣꯔꯛꯏꯇꯦ ꯏꯄꯤ ꯃꯤꯛꯁ ꯅ ꯕꯣꯜꯗ Tu azong hi atui hop set na. Since you have a flavor hitile a unique flavor hina koi mucha anei lo hin koi mucha like ho state tay lo dang ve sin chi culture he anei lo hin na atha kha ni bo do di ti le chin ka he wang ka he di bo hi wang fruits vegetables like papaya ti ho papaya ang chu singzu nai na ai wang papaya ho to to cabbage singzu hot and sa singzu na mix body flavor chom khai hung do integate adudi second runner sub da lakke suklai leitaba ama singzu ama puthoro hairadi aina hostel lai kana charak bane bako akoi hostel lai si imanabi myam lai banina amaso ama porpada achapo se dum pung cha da jamin na banina keno kang la bujia da kang la bujia ne adagi cabbage aduga tomato tomato tawraga oil da haijalaga onion ga myam tawra akoi adugumba adusu hawe aina charpada akoi yam chare pamna ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯅꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯏꯅꯗꯤ ꯆꯥꯔꯦ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯆꯥꯗꯦ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯔꯛꯑꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯇꯧꯖꯕꯩꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯧꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯣꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯦꯅꯨꯗꯨ ꯁꯦꯝꯃꯕ ꯋꯤꯅꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯕꯅꯤ ꯋꯤꯅꯔ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯤꯃꯤꯁꯦ ꯔꯦꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯇꯧꯋꯦꯀꯣ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯜꯗꯤꯔꯥꯝ ꯕꯨꯖꯤꯌꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯣꯁ ꯇꯣꯃꯦꯇꯣ ꯑꯃ we have bitter ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯛꯁ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏ ꯄꯦꯀꯦꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯦꯜꯒꯤ ꯑꯃ ꯁꯣꯁ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯛꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯦꯁꯇꯨ ꯈꯔ ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜ ꯃꯤꯃꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯗꯒꯤꯗꯤꯀꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯐ꯭ꯂꯦꯚꯔꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯔꯝꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯃꯤꯅꯨꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯁꯦꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯨꯅꯁꯨ ꯏꯟꯇ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯣꯔ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯀꯨꯏꯟꯅꯤꯅ ꯁ꯭ꯇꯣꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯡꯉꯒꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯦꯕ ꯁ꯭ꯄꯣꯟꯁꯔꯒꯨꯝꯕꯁꯨ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯏꯠꯁ ꯅꯣꯠ ꯑꯦ ꯖꯣꯛ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯀꯨꯏꯟꯅꯤꯅ of course ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯃꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯇꯥꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯦꯖꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯒꯗꯧꯕ ꯃꯣꯃꯦꯟꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯋꯤꯅꯔꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯣꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ crowning moment ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯥꯔꯁ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯂꯦꯚꯦꯜꯗ ꯑꯦꯆꯤꯞꯃꯦꯟꯁꯨ ꯑꯣꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯨꯝ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯏꯌꯔꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯋꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ crowning momentꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ most memorable ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯖꯦꯁꯤꯀꯥꯂ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯩꯂꯣ Kahimil Thailo moment the love and the care that we show to each other and the support, the encouragement that we give, that we share to one another would be the best memorable moment. Valentina gidi ꯑꯩꯁꯨ crowning moment ꯑꯣꯏꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯦꯆꯤꯞꯃꯦꯟ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯋꯤꯟꯅꯔ ꯐꯥꯔꯁ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯜ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯋꯤꯟꯅꯔ ꯍꯥꯏꯔꯣ
ngakpari oi thajadaba Hanbadi like answer question round matungda do answer do like on stage piramasu like off stage like yam pakhatpado like phangoidra haina ko adu so like ning law thokpa kanda di chumba ja ko ai number se chumme ko na khan wa khalamadi lakpado my forget do what excitement adaga adu harau yam harau bado my feel tawki Jessica Kay wang to crowning board pe na wang to of course everyone is so excited and happy kaki part hai za ai wang kay personal debu kaki yal ji bona thel khat ka bola le crown chang lo hona title mo lo ho den feeling kanai pizin na kalu anom ji pon ai wang a competition in na one have to win and one have to lose ai wang a chu kaki pa wang a chu lung no mo na niyo khat kanai ji in ai wang a kabol thai pena kabol ji le crown ke chai ting le ka chi jin na no mo say even ji it's not the end of our journey if you try hard if you go on someday you achieve more bigger than us that is in encouragement kabol and they used to be very happy to very emotional life sida khaladi ko habadi koi exam oigra anything oigra competition se adum laibani ko ama ani na phangani atai lai hogani ko moi gi dama khalaga yam emotional way even in life ko lamjin chin ba gumbani ba of course moi so adum moi gi kari haisa platform adum lakani ko moi gi dama su khoi prayer talk se and then moi gi dama su khoi khan se abdu haini adudi music se noi queen oire singzu gi queen adudi nupa mayam sina su adum pakhang mayam se ngaw rong gani gana pasak khajoga mayam se queen oire haina noi ni nupa se kari yingbra nupa se kamhaina yingbra what do you look into guys have time nupa se noi kari yingbra winner pahadi first love girl love not only for me like khoi ahan bada moi do moi parents poina love fazana tawwa adugi matungda like my parents pu love tawba ngamme har kan oina la agi parents pu su love tawba ngamgani ko aduga like caring oiba aduga hayata love and caring love and caring yeah winner sing miss singzu 2020 have tari mana pamba pakhang nupa se love and caring I was a pakhang mayam na kawram ganu I say I don't I la first runner up nangla pasal lang tile mas pena mi lo sen kidai ho gingai ho abula kidai chat to mel ho jin ana I khat email kidai jina hung ki pan hin na to hin ki ading awang to ka pasal kadai ji tile kahina I accept thai kadai na jule ken ka understanding kai ni ka I understand man I understand ken ka understand thai ni kadai ta le ka thilbol na I support thai like sumle pai majan I support thai na I encourage ana I appreciate na ka failure time ma dong na ka success lo kom dong le I encourage I support thai ni kadai chi banga chicken dong ka support de tabang pasawang so apata na hindi kada sanina koi gi Jessica first runner up na haiba se mabu support tawba mabu encourage adum tawba adugum nupa se ma yam pami hai aduna nupa mayam khangbi ro mo se hai ni adu Valentina gidi I na pamadi kano nupi da respect yam na tawba ko I ngonda respect tor pa hai sa ai parents sa dum respect tor kani nupi khudimata chamana ba meaning da nupa ga nupi ga khena ba thamda ba aduga aingonda attention yam pibiba adu attention yam pibiba aduga aina pamba ai career da aching ba pida ba yamna support tawba do aduga amaga understanding laina pam adu di noina have a quality marak da isu khar yaure just it's okay abunga adu khoi wari sana ba yam nungai ko noi su waramani haktang break lokse ko some break ga laute na ki zot go min episode si Singju Festival 2019 to 20 ki bolzo hoita ki hengdo hoi pena ki hengdo ti taute anunga me hoita ta ki hol mi su nom zo no mi hin la ki ho zonga ki solo in cutting break som sa ga laute break ki sai le hu pai ni we
Avelin, nabon sabin lem na kahin naikin in ay hinza kahin say bangin Miss Singzu 2019-20 ki ka na ki ball mel hay ta thum ki heng do ho to sune ho studio ki holim na naivin za zon ki hovin tuin Avelin ki holim na naikin no itin adudi amuka discussion do muksa thara se ko yam nungai noi go wai sana basa adudi koi Manipur gi festival amanina Manipur da la se ba ko sige koi gi Manipur sida habadi noi gi favorite ama ni ai hange ba ko noi actor actress se kanana nuparum na yam chat se ba hana winner the lake Manipur like koi gi film oigara kari oigara any angles that noi na nang na yam na pamba yam na kari hai sera anangi da makta icon ko idol oiba se kana oiba ai da ma hai di nupi rom do ina chat ka dore ani mak adu choke dum je soma hai gani Right. ma like my fashion do ay yam na pamjay ma na tawthokpagumba le sis ma na tawthokpada yam yingba yam nungai ba ingon da su le ma uraga ay ma su yam phajay ko ai sis maina oininge gi type ta adum feeling adwana phawe nupa gi laite nupa gi se la haire di sauga da ba mi lai ba mal du na hiding da ba ma hoi just a jog hoi nupi somani masu hoi asumani ko magi personality yam na phajai aduga yam na su ma yingba kan de khoina learn to go yam lai ba mi am ne ba ko yam na truly wise selection ai batai ale jessica nangal actor ahi actor handang ku hizam Manipuri actor ahi tu tan gaya kadai hi bala to gukul amani hi alim jong min event le lung na chim na and then style addressing style especially bala pura fashion world ama ho fashion world langa ha du de pon hi wang I cham ba tai min kisep jong la kilomi gunda tai min kisep jong kilomi any dress a kilomi na tale gokul chi hile lung na chim me event le ani nunga kade ala ho Kuki langa Kuki film industry hita ta or garbage street thaya na ngai sa garbage street ho Kuki tu chan gaya ding awang paulin hi sing na ji chom ma hi shooting yong ki bol home ji ama hi pura ama ke chilang panga hi film lang pang album lang pang bol ting le pura full concentrate active thana na abol ji in kapa ji in ito hom akilal ji ama de bol na ama experience sang ta ne hin team wali na ito hom ji ting le kinop ji ting le lu hang ji in hi wanga chin dia chin ka hom khom ji bin tu chan gya de wang ama tet hadi wang nai pon tet ka gya Paulin song wang khata hin na nang selection hi kha ki pam hezing adi Valentina gi di ai already manda yam pamjay ado ma do singju gisu face of singju oi ado aina pi ngai dai su ma adum pame khang ne yam pame ma hoi manda su kha mali isa su yam phajai adudi mathang sida singju festival ni na isa na khwai pam jama singju se kai no winner da ai da makti dum singju sema kana normal singju haigat ba cabbage ha paga different kind of vegetables moi beans ki leaf kaya Manipuri hawai mana dum normal oi bana pa normal singju pam ne ko mayam na singju cha ningai gi ko ge hare di normal singju simbiramo winner se or masala ga simgani and then Jessica nang singju a hi ken kadu pantry le mimi singju a jong ha jong chao kadu atu ye kan kha inna mimi singju a jong ha mimi singju ga zong chak singju a like mimi singju ti wang mimi bo se lawan na singju a mimi kel ha plus jong ha singju da mimi hapaga yong chak ga punma do yam na pa mi hai personal adudi Valentina gi di ai gi lafu singju yam pamjay lafu adu khang yam hawe adu lafu singju hoi yam phai adudi husik se family da mu klak se ba ko noina si guma paisen guma si le yaw ge haina thogla ga na family sing gi kari response la ka family na phajina support tawbra winner ai family support full support to be hai
ꯑꯩꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯟ ꯑꯩ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯠꯆꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯛꯏꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯗꯥꯟꯁꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯦꯁꯟꯒꯨꯝꯕꯒꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯦꯔꯦꯟꯁ ꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯗꯥꯅ ꯃꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯕꯤꯒꯦꯁ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯜ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯋꯦ you are very lucky ko habdi family ayamase khoi magi macha singna pamase support tawba yam layeba ko sisingsu wakhan ru khoi parents singsu khara thalok seba ko we should be independent ko khoi gi wings se we have to stretch out and we have to fly ko we should not get trapped asiguma se parents singna khara hapta da ba layeba ko means hapta da ba not in negative sense no they should understand hiding adudi Jessica nangala fully support ham hilaw society I will everything na majority of the parents ti holanga he hoita fully support AP even na azi chama hon hoita ne he lo hin na to a ka hung ke ka hung kipat tilanga chwang chu ko ma chun support ai na pi be pon ka sibling hon me hon na ka so pi me hon AP te lo dang hon ko bi ai na support be pon na mai wang tu to a ka hung kan bo bola le a dan a value dan ano may ading a important dan anhet part din na to awang full support ko mutai means nangin jong change ka nan po do hin na amo sun ai yong hi cho habdi khoi parents sing singa beauty pageant aduga modeling asigumba se moina career da yingba ngamde ba ko asi yam negative mindset se hoi change to ga do bani ba noina su change to ro mathang da lak do ba generation yam lay ba sida interest ba parents sing na ya da bi tu min lay thoga masa na pam da ba da dum lai tamaga chat pa yam lay ba hoi we have to study in spite of that we have to follow our hearts and our dreams then we will reach our destination asigumba se hoi noina su khara ko icon moira ba di na change to na mai mating to ro ha ba se haini Valentina family support kam hai tawi I so adum support tawe akhoi ma hoina so I ki studies ka siga balance taw na ba dum tawe akhoi ma hoina pamba agree tam mo hai akhoi ma hoina I job so paga I moina pam du su dum tamme aduga ma hoina pamba do tawga di I gi sa pamba tawban hai an gi su dum balance tawga tal mai nai bak yam phai hai batai ko noi gi story sing se no madi generation ai amana la paraga inspiration yam oira kani habe se haini like from Paumai community lagi natra koi Kuki dani and then Maitai dani it's a combination habitar ko koi gi icon ama oira bani ba it's very nice habitar yam hazai aduga mathang sida ina hangi se huzik se isa sa kari tabar kari toge haina huzik libra si achievement gi matung da winner lagi ai huzik si achievement ni matung da dum tongan ba contest am yauge na dum khalle ai si contest yaw ba su ai gi dream bu le step amma oina ka khat pa gi oina dum yaw bane adui smaina contest si contest yaw ba gi su yamna ibu hadi khangna ba khoi su phasana khanghal laga ai step amma phasana ka khat han bagi adui gi dama atop mathang da su dum contest atop yauge na dum khalle or achievement achauba phangba su oiro o habe saina su wish tawe ko adu Jessica film na tho ai lo album na tho jang ki za min na chule present na ngau na lut ki ni to le tu tang hi pin na bo ham choi tham khat ning sai thai da things na sai chun til thum levi combined ball hi ha the jing na I find me so stage kai gyal dan wa it depends on oneself na if we have will and determination there is nothing impossible in this world katinomi kai to a bachelor of business administration kai kasimin third semester ka chain plus NCC student khat jong ka hi in cadet khat jong ka hi in actress khat jong ka hi in beauty pageant line am ka chi in na thilo hi all round even though say involve home thing le anom bang nom poina ai wang ama sapena hi time management hi very important to me na kaya dinga time management at pi pen even though say hi affect lo na dinga na time management hoi tin kai khat ni to ai business kasim to kilona zne ka sai tangina zne ka awang hi beauty pageant line am hi national level hen nang international level hi zong le ka bol the chana chu ka bowling plus ka le khasim zong hoi ta kasim dina installe and before getting married I want to do a business entrepreneur ke hinomen ka changa business like ta ka bol nomin na ti chu hi zeng ka dream hoi le zing na actress wa mu boy ba
beauty pageant so queen title so yamna achieve tawraba ko ma gi su khoi gi first runner bi su adu ki matik color yam habitai color means like competition yam ko it might be difficult but carry on ko have hope and carry on aina su haini ni adu ga yam phajai adu valentina gi di ai si matungda mathang contest mathang ya beauty pageant national gi tha tabu chatna bai ma'am hotna gani si ai gi dream amane baka ai si beauty pageant da title ma'am phangbada ai gi su apa ma mani na mathang kan hotna raga lep tana dum yaw gani boy mai pa pa no ya ma oi ro duga reverse ma'am is like na side su haide singju festival ni or orange ni or abu festival ni haraga yam line na khanba du oi deba abu ki mati competitive hoiraga mo yam wa na achievement se phangmani na instead of sidaba na in Manipuri let us thangat pa let us support because we can change so many life koi gi mi punsi je koi sum haina change so we I have say haining and then beauty pageants da su punsi se bai ai career lai Aishwarya Rai natra the Priyanka Chopra kana Susmita Sen simoi kari tawbra they rule the world natra so sigumba career sidi noina di kari khanbra ai wakhan di you have to work and enjoy na because like sitting in an office not noticed by anyone kana matan office a phamaga pen da kaino ma iraga kana na su ubi daba aduga hoi it's a job but this one asigi thabak sidi wherever you go people say wow a queen is coming and then people notice you you have to enjoy your work also and you have to earn also career yam phajaba lay have say go I parents and viewers in this amuka haining eba ko aduna huzik se asigi matang se la kan di women empowerment se adum la eba nupi se hanthana yengba nupi se hanthana yengba se adum la eba ko adu noi se husi beauty pageant amu oirabani na asigi women empowerment gi matang se khara nei na se ba ko koi husi Manipur se nupi sing se kari fibam da laibra adugi mati kalli haina ubra name thai haina ubra nupa sing sina kari fibam da thamra nupi sing se winner na khara bi akhoi gi state di nupi se adum nupa ga adum mana na challe like standing shoulder to shoulder with men adu nupi hoi hen di thakat pa ya he koi women empowerment har kana nupi amana masagi da like status position same ngamba society da admaina nupi amo oina uwe hadi strong women har kana admaina nupi oina uwe adu nupi amana lepkhat la kanda hadi masagi da mag lepta bado adu ne men important akhoi women empowerment har kana mana lepkhat la kana nupi atai loina makki da lepkhat pa hadi adu pa nupi do magi da competition na teba assistance with them not against them adugi I think women empowerment har kana nupi amana amabu help to biba like in taking steps amma nupi akhoina society da educated oiba nupi na su hen kaino tawe adu oyer su nupi amma hekta lep khala kanda pulap nupi gi da mal lep adu mudu oi na khanse women empowerment har right huzik kaino adugi matik women empowership hasana chatli hai ba ko especially khoi Manipur da mafam malai women empowerment adugi matik kan adu noine so dom khangam gani adu da di yam adugi matik kal le hai ba tai adu jessica nangla women empowerment numai hoi adis nai ho Kuki society thing ha numai hoi ep state side to engam sip phat no pi dai no ngel here ka sai the ke ma vet dol dan na e society and nang majority of the people in our state, women in our state, point inna, eki empowered point katinome. Jadi numay tamta he, ale kasim, ehon jahi he imula uhin ibang mun tamta he na uminna numay tamta he le kasim tupi atu ain koten tupi sa pasal bo se first priority pizzi na, tale numai ho hi tale istia hum tile numai hi alungial hi jinebo se chi lungial hum minna chi kadai pon pasalin abol thele pidan numai ke bol thele alam na tale numai ho hi better education ki pa ipi wa hoita ama ho a career isep pi wa na e hu hi tingle ki khial na khat le ta wang chum ding kata asan atina ke jong numai kai na example hi na dinga numai tam ta dinga example hi na dinga mi vet jui thai kitil ho nei thai na dinga chu pan la ta ka lai adi na
Liao khat avat ni na tiang chu kai zong ka gel I khat na di ka sain ni hung zong ki khial nan tin na khial zong ha ki khial ta in adudi Valentina da muk lak ke nupi gi thought se kui Manipur se hoji kare film de lai ra adu ki mati kan ra nim da ra so mi wa khan da ai wakal da di kal ne le Kaygino da akhoi Manipur da di adum nupi se hanthaba mi yeng da brana khale adum awang ba thak da tham brana khale chamana ba mi yeng da nupa ga nupi ga right mani ko nupi na nupa phu ba se lai ne ba na cha documentic kal le ba no in net sen just jokes ni ko ai noi gi ka he se la wari sin se sum ta ba da nupi women empowerment hai di noi so looking mati khojik su power oi re ba power phanga bani na who knows no sigi situation sigi Stacy Pangani, who knows? When we think back into our past life, we all are from a village or something like that, being and then to know today, what, 3 of you, who knows, you'll be sitting here wearing a crown. When we look back, it's very emotional and inspiring. So this is also one kind of women empowerment, natra. Message piro ba, nupa mayam. And when we talk about women empowerment, nupi support tong na ba. That is also one kind of women empowerment na ba ko. So yam hazay noi gi wakhalon singdom. Adu mathang gi sidi huzik noi da film gumba kumo kaina offer la di noi kung ne dra winner. I professional line ama da sakpanina duty dum satle ko hospital da aduna adum opportunity piradi I'll try tawbani hadi asimai admine thoadi ai busu henami na su khangbi gani adu adum opportunity to hen na su chaw bo phang pasu yai adu adum try tawbani hoi lak ko isanu ko mayam na demand tor ko isanu ba film or anywhere da adu Jessica la film to hi zat na tho film na thom ta ni ka thon ka china ki chai lo lai na ahile abana ho hong le na accept them ahilo le patient lang lo ai na chi da Miss Manipur zong to hin training ho ka chi na ti sum chang sa nei sai thai tu ta in wang thai athing ten sai ding ka boin na tu dam ta kop jin ka time to ka spirit thai lo di hin ai wang ka vet di hin time dum ju ya na ai wang ja ama sa pena chu ka film thote ni chi ki tho chai ma san lang sta le ban tin ka gel din to I grooming class Miss Manipur ding ka chi na that 18 le khon de hin mi ho wa competitive thai na mi ai sanga lin jong experience ai sanga so na pana experience hong na tam ta min ha wang ha thowin ai wang chun kalung anyo point na kam miss ki mohna ki mudang le experience kanai na abana ang tet mo ang hipoy na this is life and we can do anything anytime according to the situation. It depends on ourselves. It's not to the art covet there na halang hung ha ki bon nei hong pi society ta chanu ta chuna nahi na bana ta che hong hin ding hung ha ki bon ti chu ta sai be ki nin Valentina gi di kari haini sida offer la di set yaw ga daw no hai ga daw ai adum offer la pa ha se chance am toina phang ma te dum la aga di dong ni adu acting har ga adu akoina hekta hai ga da bana te moi su acting hai ju tamba khot pa changi koina sigumba ma tawre na sida achievement phangi na adong gi da akoina hai ga da na line do tongan bani na su hotna ni de su kai gu ma Laura mo screen zo ga da ura ko isu ne adu ga noi sing festival ikun lo bani na noi ga prize su phangi adu da phangi society da kari contribute to ge haina khan ba yam tin hai biro winner ga ilake ai gi har di akhoi adom da orphanage ma laye ko adu ya di adom da ina contribute to ni dum angang si je akhoi chawkhala kan akhoi society gi damak te chau ba dor pa yai khangde kana karam ba children no di khangde adu school every child deserves happiness ko adu gi adum no ina contribute to ni correct so idan sa taw biro mo hai ningi ko blessing si am phangani Jessica like ni boli ni ti ji akon two condition wang bol thai ma jang ka nei pon na but the best thing I can do I can contribute would be giving a message na chi
opportunity ka get my message kapi no minna. I would like to give a message to each and every youth in our state Manipur that this is in this journey of life, no matter how hard life is sometimes na, although we face lots and lots of difficulties in our way of achieving our dreams, let's not give up. Let's be patient, work harder and be stronger. Believe in yourself and believe that your hard work will pay at the end, and someday you'll surely achieve something big if you are strong and patient. Adi mama zingin na. Yam hazay. Adi di Valentina di. I have career si I apamba career ni mai horok pada ngari aduna I career sida mai on silaga I horok pada ngari career ama semba habse adum tawba se dum mayam change bako aduna I achievement je hodi horok pada ngari bani na mathang achieve toraga aduda mayam torpana adun oina kona mayam gi tawge na kanje hauji kai horok pada ngari hoi yam sune hoi flight to makan su hai bako oxygen mask tara kana nasa gi hana upogane economy mating pang hai bani na ko first you have to support yourself yam sumba wa hom jadu ngasi noi mayam lai you make it very colorful ko sige so se yam haza hali yam nungai wari si yam nungai do khoi impact tv cookie channel de khoi di kai su pi ningai di laite adu memento macha macha de khoi khudol pi ningi ko ahan bada khoi gi winner won the luck ke sige memento sigi garisu nate ba do arisu as a token of love and appreciation habitat si impact tv cookie channel gi taraf tagi lobio si j khongsa and family more degi songpi jang village ko magi chief sina sponsor tobi ne ba si se producer gimi mahut silaga core committee gi mahut silaga ai pirak ke manipuri se yam khang de ko let us understand each other okay it's all right mathangi sina first runner up the adum lakke ko chihi ninga sanpi di humai intena as a token of love and appreciation from impact tv producer and core committee mathangi sina Valentina da muklake si kai sina te other is impact tv cookie channel producer mahut silaga core committee mahut silaga ai si memento se pige habata pirake ko accept tawbi mathang pass tawbi thank you yam nungai jare ngasi noi lakpase aduna iroi bada lastly habata yam tena ko viewers aduga impact tv cookie channel aduga noi gumba phajabi mayam mathang singju festival orange festival any festival da lakadoba singna kari pausin pining bra winner tai lak I hanging badi like if your heart really yearns for something, then do follow your heart, because if you try hard and just be yourself, then you will surely achieve everything that you want to in your life. Aduga koi viewers pudi koi videos se I do like and share aduga koi impact tv cookie channel busu henna subscribe to view. Thank you so much yam ngai jare adudi Jessica nangla viewers so chule chia hong ki buding ho impact tv cookie channel ko IP wide hat nai I would like to give a message to everyone that taking an example to myself, I'm someone who experienced both failures and success, and majority of my life so far I have experienced failures, but although failures hurts me, I keep on believing myself that I can achieve something big. So no matter what, I always maintain to have a positive thought and keep moving. So I would like to encourage that no matter how much you fail, don't lose heart, keep moving, because one day you'll achieve big. If you give up, you'll never wake up, and always be strong and trust yourself. Impact TV Cookie channel. Everyone, please support our Impact TV Cookie channel. Do like and subscribe the channel and share. Thank you so much for a strong message. Yam nungai ko yam strong message ni Valentina da muglake. Aina haijaning badi isana pamjaba thabakta ninghanna balaitana fail oi haina adum give up tawbado tawdabida adum isana pamjabdo hotnaba adum hotnaraga mayamna ken thaba ama tawbase mayamna adum
ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯦꯒꯦꯇꯤꯚ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯦ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯖꯁꯅꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯣ ꯇꯧꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯁ꯭ꯇꯔꯣꯡ ꯃꯦꯁꯦꯖꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ I just want to say and support you all by saying these words that ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯁꯅꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯗꯧꯕꯅꯤ and second point ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯟ ꯈꯪꯉꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯟꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯅꯥꯄꯤ ꯆꯥꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯅꯥꯄꯤ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯀꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯎꯁ ꯐ꯭ꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯃꯥ ꯗꯤꯁꯇꯔꯕꯦꯟꯁ ꯂꯥꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯟꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥ ꯊꯧꯁꯥꯗꯦ ꯃꯥ ꯆꯥꯒꯗꯧꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯁꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯗꯤꯁꯇꯔꯕ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯔ ꯍꯥꯞꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯍꯣꯠꯅꯔꯗꯤ ꯃꯄꯨꯛ ꯊꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯥ ꯆꯥꯒꯗꯧꯕ ꯆꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯥꯏꯒꯅꯤꯅ they just go off so be like that be strong okay no matter what comes in your life take that as a challenge and go through one day you will shine like a star adu ai aroibada haini ko wakhan pik thaba yade mathangi achievement su Miss India loro Miss Manipur loro Miss World loro ko sida muk sana se hai se last wish Impact TV core committee aduga producer gi mhut silga ai haige ko adu ngasi gi sida loisilase yam nungai ki wari sana ba singse asida loisinaba tawrese ko Manipuri lom se yam haite mayam sungak pigani tuni adinga Impact TV Kuki channel Chipinthei Talkshow hi sensu na chai hi tin sule tuni so event na ba iphat chom pin ho sule ingai sa dan ho Impact TV Kuki channel official website comment le feedback ni pi thayo hi tuni adinga hi chan hin chai tang kating muntina hi talkshow ve zo sin abon chawin mangpha